musica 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 ci sei? affermativo il cactus la merda allora musica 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 ma questo il fatto pure malissimo ma ho fatto pure malissimo musica puoi chio Oh, vai again Giancarletta, rischiano tanto, eh? Non penso che ho capito bene Hai capito, hai capito Mettori C'è una p***a Ti vuoi muovere? Vedi da qua che due ore fa Un po' sfregarlo se deve racconto, eh? Guarda Piaggio di fuoco È una picchia della vina Granata in arrivo! Oh, madonna Oh, madonna Oh, madonna Oh, madonna Oh, madonna Sono sopra il barino Sì Piaggio di fuoco Ehm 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 Cazzo fai, un po' trodicciato! Increbo! Granata in arrivo! Oh no! Just you wait! All right. Non scoppia la mina? Segna! Oh no! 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 Success! Oh no! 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 Bello! Bello! C'è qualcosa? C'è qualcosa? C'è qualcosa? oh granata in arrivo watch this come non rette senza stucce ciao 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 guarda qua ti vuoi muovere? ti vuoi muovere? fatti una mossa ma pagherai cara? Ci sei? Affermativo Prezio di fuoco Ma sei fuori? Che festa Oh no, oh no Oh no, that was easy Vergogna Oh no, oh no, oh no